Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada korang semua yang tengok video ini dan telah klik video ini. Terima kasih semuanya. Dan di video pada kali ini kita akan meneruskan lagi perbahasan kita tentang komik Siri Putra yang ini, dimana kita telah masuk ke komik yang kedua, yaitu Detik Berdetik. Topiknya adalah disiplin masa. Kita telah membahaskan daripada bab 1 hingga bab 5. Jadi di video pada kali ini kita akan meneruskan lagi perbahasan komik kita ini. Kita akan masuk ke bab yang ke-6. Jadi sebelum kita masuk ke bab yang ke-6 untuk di video kali ini, kita akan rungkaikan balik ataupun bahaskan balik serba sedikit di video yang lalu ataupun di bab yang lalu. Kita telah membahaskan bab yang kelima, yaitu Hari Baharu, di mana putra-putra ini telah mengikuti ataupun melakukan rutin harian yang dilakukan oleh putra Hibino Junta, yaitu putra daripada Jepun, di mana kita tengok mereka pertama-pertamanya sudah merasakan oke, ini hari akan berjalan dengan lebih baik daripada yang sebelumnya, yang dimana yang kita tahu sebelum hari Jepun adalah hari Prancis, yaitu Putra Shell, dimana kalau kita tengok Putra Shell ini adalah seorang yang sambil lewat saja, tidak terlalu pentingkan tentang orang lain, dia hanya pentingkan dengan dirinya sendiri. Bahkan dia punya makanannya, dia punya pakaiannya mesti daripada produk daripada negaranya sendiri, yaitu Prancis. Jadi apakah yang akan kita lanjutkan di video kali ini? Kita akan lanjutkan di video pada kali ini, yaitu di bab yang ke-6. Jadi bab yang akan sebentar lagi kita akan bahaskan, yaitu bab yang ke-6, yaitu konsep masa yang berbeza. Masih lagi di sini, masih lagi hari Perancis, masih lagi di sini hari Jepun, yaitu hari Putra Hibino Junta. Jadi macam manakah kelanjutan ceritanya? Jom kita masuk ke dalam ceritanya. Oke, di sini kita tengok semua putra-putra ini ada di belakang Putra Junta dan melihat ke arah Putra Junta ini dengan sinis. Dan mereka mengatakan dalam hati, Putra Junta sentiasa sopan dan lemah lembut, tapi tak sangka dia sangat kejam dengan masa. Seperti yang kita tahu di bab yang kelima tuh, disebabkan mereka datang awal ke kelas ataupun ke sekolah. Jadi masa mereka masih ada 10 menit lagi. Kan masa untuk masuk ke kelas adalah jam 8 pagi. Tapi mereka datang ke kelas tepat di depan pintu kelas. Jam telah menunjukkan jam 7.50 pagi. Jadi masih ada 10 menit lagi sebelum masuk waktu untuk masuk belajar ataupun masuk ke dalam kelas. Tapi Putra Junta ini suruh tunggu di luar kelas, sebab mereka menggunakan perkataan bunuh masa untuk isi masa yang lebih. Jadi katanya, walaupun orang Jepun selalunya tepati masa, kadangkala terlalu awal tak semestinya baik. Itu kalau di Jepun. Sebab itulah mereka memandang hairan dengan Putra Junta nih dari belakang, si Putra Junta nih kan. Jadi mereka mengatakan dalam hati, Putra Junta sentiasa sopan dan lemah lembut, tapi tak sangka dia sangat kejam dengan masa. Baru itu gurunya pun berkata, kenapa kamu semua berkumpul di belakang tuh? Kelas mula, jadi sila duduk di tempat masing-masing. Jadi mereka pun satu persatu pergi ke tempat duduk mereka masing-masing. Tadi kata si Carlos kepada si Albert, apa kita perlu buat lepas nih? Kata sambil berbisik. Albert pun berkata kepada Carlos, manalah saya tahu. Jadi lepas tu Leon ni pun berkata, pengsankan Junta dan bawa dia balik asrama, bolehkah buat begitu? Alex terus terkejut, baru dia berkata, mana boleh, kita dah janji akan ikut konsep masa setiap orang dalam sehari, tak boleh mungkir janji itu. Lepas tu gurunya pun berkata, minta perhatian semua, sebelum kita mulakan kelas hari ini, cikgu nak buat kuis. Maksudnya peperiksaan secara tiba-tiba. Peperiksaan exam secara mengejut.
exam surprise. Dia cakap, cikgunya cakap, sebelum kita mulakan kelas hari ini, cikgu nak buat kuis. Semuanya pun terkejut. Kata si Shell, saya benci kuis. Kata cikgu lagi, bertenang semua, kuis hari ini berkenaan nota semalam. Cikgu cuma nak tahu sama ada kamu semua faham atau tidak. Kata si Shell lagi, kami dah salin nota dengan tangan, sekarang nak kena uji pula. Cikgunya ini pun senyum-senyum, macam senyum-senyum ada maksud. Lepas tu cikgunya pun cakap, disebabkan ramai yang ponteng kelas semalam, jadi cikgu dah siapkan soalan khas untuk mereka. Ada bantahan. Semuanya putra pun geleng-geleng kepala. Habislah. Mantap. Baru kata putra-putra ini pun dalam hati, nampaknya cikgu marah sebab kita tak hadir kelas semalam. Cikgu tu pun cakap, jawab kuis ni dalam masa 30 minit sahaja. Jadi selepas diberikan kertas exam tu kepada masing-masing putra ni, mereka pun membuatnya. Dan si Albert pun berbisik kepada Alex dan berkata, berusahalah Alex. Kata si Alex, ya. Jadi cikgunya pun cakap situ, jangan bercakap masa kuis. Di sini kata si Shell ni masih main-main lagi dia dengan dia punya pensil, dia putar-putar di tangannya. Lepas tu kata si Leon lagi dalam hatinya, katanya, mujurlah aku ulang kaji nota semalam sebelum tidur. Senanglah sikit, tapi aku ada beberapa perkara yang aku tak faham. Aku mesti siapkan kuis ini cepat. Nanti bolehlah tanya cikgu dengan mukanya yang serius. Berkata dalam hatinya. Jadi dia pun membuat dengan fokus. Tulis. Beberapa saat kemudian bangun si Leon ni. Baru tu kata si Junta, dari jauh dia melihat si Leon ni. Dia cakap, Putra Leon, kita masih dalam masa menjawab soalan. Mana awak nak pergi tu? Kata si Leon, saya dah siap, jadi saya nak pergi hantarlah. Kata si Felix lagi, wah, baru 5 minit awak dah siap. Sememangnya putra Jerman bijaksana, kata Carlos. Lepas tu kata Albert lagi, walaupun saya rasa tercabar, putra Leon siap dulu, tapi tempat kedua semestinya saya, putra Albert. Kata si Shell, apa yang hebatnya? Lepas tu kata si Junta lagi, saya faham perasaan nak siapkan kerja awal tu. Mereka pun dengarlah apa yang dikatakan oleh si Junta ni. Si Junta lagi berkata, tapi cikgu cakap masa untuk kuis ni ialah 30 minit. Jadi walaupun awak siap awal, awak tak boleh sesuka hati ambil masa cikgu. Jadi sila bunuh masa yang lebih tu. Lagi-lagi perkataan bunuh yang telah dikatakan oleh Junta. Dan mereka semua putra ni pun terkejut. Membunuh lagi. Jadi kata si Leon lagi, saya tak boleh terima. Awak seorang yang tepati masa, Junta. Kenapa awak nak bunuh masa pula? Kata si Junta, lebih-lebih pula awak ni Leon. Kadang-kala saya tak buat apa-apa pun. Tunggu masa berlalu macam tu saja pun satu perkara yang menyeronokkan. Aduh. Baru tu si Leon ni pun berfikir dalam hatinya. Berfikir dalam kepala otaknya lah, bukan dalam hatinya. Berfikir dalam hati. Memang ada otak dalam hati. Tiada. Maksudnya dia terus membayangkan si Junta ni adalah seorang yang suka membunuh masa. Tengok di situ dia punya gambaran. Si Junta ni pun sambil memegang pisau dia mengatakan, tunggu awak mati perlahan-lahan juga satu perkara yang menyeronokkan. Dia telah potong kepala siapa-siapalah tu. Tapi di situ ditulis masa. Baru kata si Leon lagi ni, saya nak lapor pada polis. Lalu kata si Carlos, janganlah terburu-buru. Kata si Felix lagi, polis takkan layan laporan awak tu. Kata cikgunya ni, jangan bertengkar. Cikgu tahu putra Junta risaukan kawan-kawan dia dan seorang yang prihatin. Tapi kita juga perlu lebih rileks dan tidak terlalu tegas. Jadi biarlah putra Leon hantar kertas dia.
mungkin kamu nak gunakan masa yang ada untuk buat benda lain. Kata dalam hatinya si Leon nih, aku menang, yes. Baru kata si Leon dalam hatinya, bagus cikgu. Baru tu kata si Leon lagi, jadi kertas saya. Tiba-tiba si Junta ni pun cakap, kalau begitu saya tak akan halang dia. Si Junta ni pun sedih dan berkata, tapi semua orang dah lupa ke hari ini hari Jepun? Saya ingatkan seorang putra harus menepati janji, sentiasa memahami serta mempunyai etiket yang baik. Rasanya saya terlalu mengharap. Semuanya ni pun terkejutlah dengan kata-katanya si Junta nih, dan mereka pun cakap dalam hati, dia ni tadi cakap takkan halang. Lepas tu si Carlos pun memujuk si Leon nih. Baru berkata si Carlos, saya faham perasaan awak Leon. Terasa tak berdaya bila masa dibunuh dengan kejam. Tapi kita mesti bertahan demi keamanan dan masa depan dunia. Tiba-tiba si Carlos ni pun tengok mukanya si Leon. Lepas tu terkejut. Baru tu dia cakap, awak ni. Si Leon ni tersenyum. Lepas tu dia berkata kepada si Carlos, saya okey Carlos, sebagai seorang putra, saya sepatutnya ketepikan keinginan saya sendiri. Lepas tu dia tunduk hormat kepada cikgunya. Baru tu kata si putra Leon lagi ni, betul cakap putra Junta, maaf sebab menyusahkan cikgu. Baru tu kata cikgunya pun berkata kepada si Leon ni, kamu pasti ke putra Leon? Putra Leon ni pun cakap, iya cikgu, saya akan hantar kertas kuis bersama kawan-kawan lain. Saya akan guna masa lebih ni untuk tulis apa terjadi hari ini sebagai rujukan masa depan. Kata cikgunya pun, tak ada halangan lah kan. Kata cikgunya pun, okey, baiklah. Si Carlos ni pun cakap dari tempat duduknya di belakang si Leon ni, dan berkata, tiba-tiba saya rasa putra Leon kita ni lebih matang daripada sebelum ini. Saya dapat rasakan keamanan dunia semakin hampir. Lepas tu kata si Albert ni, saya tak akan kalah kepada Leon. Saya juga mau belajar cara Junta membunuh massa. Kata si Alex, bagus. Jadi kita tengok di sini si Leon diam-diam sambil menulis di dalam bukunya. Apa yang ditulis oleh Leon di dalam bukunya, yaitu Jepun pembunuh massa yang kejam. Dia tulis balik berkali-kali. Ada berapa sini? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kali dia mengulangi kata-katanya ataupun menulis perkataan yang sama, yaitu Jepun pembunuh massa yang kejam. Tapi ada situ katanya peringatan di bawah situ. Dia cakap, jangan lakukan perkara ini. Menyumpah orang itu sifat yang terkutuk. Ini hanya dijadikan sebagai pengajaran saja. Janganlah kita tiru seperti apa yang telah dilakukan oleh si Leon ini. Ini hanya jalan cerita, nama pun fiction. Jangan kita ikutkan, ini hanya komik saja, bukan reality dalam kehidupan, tapi ini hanya fiction saja. Jadi dicepatkan masa lagi. Keesokan harinya telah pun tiba. Selepas 2 hari yang riuh rendah, hari ketiga tiba-tiba suasana sunyi. Jam situ pun menunjukkan jam 10.30 pagi. Dan ada situ satu note ataupun satu nota kecil, dan di situ dituliskan hari ini hari Afrika Selatan, di mana Afrika Selatan ini adalah tempat diwakili oleh Putra Jaivin. Jadi kita tengok di sini asrama kosong. Jadi dicepatkan NASA lagi. Mereka ni pun keluar pergi outing. Hari tu di situ dia cakap jadwal aktiviti untuk pelajar di tingkat 20, di mana kita tahu di tingkat 20 hanya putra-putra sahaja bersama dengan Alex yang tinggal dalam satu asrama, yaitu di tingkat 20. Jadi di situ dia tulis dia punya di papan kenyataannya hari outing tingkat 20 ataupun hari outing para putra-putra. Jadi dicepatkan masa lagi, mereka keluarlah daripada Akademi Momos tu untuk berjalan-jalan. Jadi sambil mereka berjalan, Alex ni pun berkata, hari ini cuti, tak ada kelas, jadi semua orang patut relax dan nikmati hari ini dengan gembira. Kata si Felix dan juga si Shell, yeah.
Nah, kata Carlos lagi, saya dengar orang Afrika Selatan tak kisah sangat pasal masa. Lewat itu sesuatu yang normal pada mereka. Kata Selbert, seronoknya tak ada kelas hari ini. Tak perlulah risau sangat kalau ada masalah nanti. Kata si Carlos, betul tuh. Kata si Utsman, kita nak pergi makan mana nih? Nah, kata si Shell lagi nih, nak makan makanan Perancis lagi tak? Nah, baru tuh kata si Jevin, hari ini ialah hari Afrika Selatan, jadi tentulah kita pergi makan makanan Afrika Selatan. Baru kata si Shell, awak ni tak seronok lah. Kata si Utsman lagi, Putra Jevin seorang vegetarian, maknanya kita makan sayuran lah hari ini. Si Jevin ni pun mengangguk sambil tersenyum. Si Shell ni pun terkejut. Oh, betul kah vegetarian si Jevin ni kan? Kata si Shell lagi, apa? Tak nak lah. Lepas tu si Leon ni pun berkata dalam hatinya, nampaknya hari ini pun masa akan terbuang dengan sia-sia. Putra Jevin tak uruskan masa dengan baik, tapi dia seorang yang cintakan kehidupan. Jadi dia tak akan sewenang-wenangnya korbankan nyawa merujuk pada bunuh masa seperti di hari Jepun ataupun di hari kedua mereka. Kata si Leon lagi dalam hatinya, aku percaya aku dapat buat aktiviti berfaedah hari ini. Sambil tersenyum. Baru tu dia tengok ada satu kedai buku, bookstore. Dia pun terpegun dan dia pun mau masuk ke dalam. Baru tu kata si Leon, apa kata kita berpecah hari ini? Bolehlah beli barang dapur dan alat tulis sekali. Kata si Carlos, tak boleh. Hari ini hari Afrika Selatan. Bukankah kita nak luangkan masa belajar cara Afrika Selatan uruskan masa? Lepas tu kata si Shell, ya betul tu, liciknya. Awak nak lari ke? Baru kata si Leon lagi, bukanlah. Tiba-tiba Jevin pun berkata, saya rasa cadangan Leon tu bagus juga. Hanya kerana hari ini hari Afrika Selatan, tak bermakna kita perlu selalu bersama. Mereka pun melihat ke arah Jevin sambil si Jevin ni pun menerangkan tentang Afrika Selatan. Si Jevin ni pun cakap lagi, kami orang Afrika Selatan ni berjiwa bebas. Kami tak terikat dengan masa dan tidak memaksa orang lain. Apa kata kita lakukannya? Mulai sekarang semua orang bebas buat apa saja, tetapi setiap orang perlu uruskan masa seperti orang Afrika Selatan. Maksudnya di sini semua putra-putra ni boleh buat apa saja yang mereka lakukan. Mereka mau buat itu, mereka mau buat ini, tapi ikut konsep masa orang Afrika Selatan. Lepas tu kata si Jevin lagi, mungkin kita boleh pelajari sesuatu yang baru dari pengalaman ini. Kata si Alex pun sambil bergembira dia, ide bagus. Lepas tu kata si Leon, Putra Jevin sangat bertoleransi, sambil memeluk si Jevin. Baru kata si Carlos lagi, Putra Jevin sungguh prihatin, baguslah. Sebagai wakil semua orang kebuluran di Afrika, saya tabi awak. Si Jevin ni pun nangis. Dia cakap apa weh? Menyindir, macam menyindir bahasanya. Sebagai wakil semua orang kebuluran di Afrika. Orang kebuluran, bahaya. Kata si Junta lagi nih, selepas si Jevin menangis nih, Carlos buat Jevin menangis lagi lah. Baru kata si Carlos, maaflah saya tak sengaja. Kata Selbert sambil marah, apalah. Lepas tu dicepatkan masa, si Leon ni pun masuk ke dalam di dalam kedai buku. Dan dia pun pilih-pilih buku lah. Baru tu kata si Leon ni sambil tersenyum, aku nak beli buku ni. Baru dia tengok lagi ke arah rak buku yang lain di sebelahnya. Oh, buku itu pun bagus juga. Baru tu dia ambil 2 buku di tangannya. Satu buku di tangan kanan, satu buku di tangan kiri. Baru tu kata dalam hatinya, susah lah nak pilih. Tak apa, aku ada banyak masa hari ini. Tiba-tiba ada seseorang yang memanggil dia. Lepas tu orang ni pun cakap, maaf, saya terlupa pakai jam, boleh beritahu saya pukul berapa? Orang itu adalah seorang perempuan yang cantik.
Wiwit, asik, mantap. Oke. Nah, di sini kita tengok si Leon ini pun tidak keberatan hati untuk memberitahu jam berapa sudah. Jadi dia pun cakap, oh sekarang tiba-tiba kertas yang dari poketnya itu jatuh daripada poket bajunya. Baru kata si Leon nih kepada perempuan nih, dia cakap, maafkan saya. Maksudnya dia mau ambil yang kertas yang telah jatuh itulah kan. Baru tuh kata perempuan nih, tak apa, ambil masa awak. Baru tuh dia teringat kertas itu sebenarnya daripada Putra Jaiwin. Baru tuh si Leon pun cakap dalam hati, oh iyalah, ini nota Jaiwin bagi aku tadi. Dia ingat kembali, dia reverse balik, imbas kembali. Si Jaiwin nih sebelum dia masuk ke dalam kedai buku tuh, dia bagi satu nota kecil kertas kecil kepada si Leon nih. Baru kata si Jaiwin, ini ialah beberapa konsep masa Afrika Selatan, saya harap ia berguna untuk awak. Baru kata si Leon lagi nih dalam hatinya, hampir terlupa pula hari ini hari Afrika Selatan. Kata si Leon lagi nih, kecilnya nota nih, tapi Jaiwin tak akan beri nasihat yang susah sangat agaknya, sambil tersenyum dan membuka kertas tersebut. Jadi lepas tu, setelah membuka kertas tersebut, apakah yang telah dituliskan oleh si Putra Jaiwin ini? Kata di situ, musim monsun, merumput, berkebun, memungut hasil tanaman. Itu yang dilakukan oleh orang Afrika Selatan apabila mereka mau mengisi masa yang terluang. Ada dua musim di situ, musim monsun dan juga musim kemarau. Kalau musim monsun, kalau orang Afrika akan melakukan merumput, berkebun, memungut hasil tanaman. Kalau musim kemarau pula, dating dengan gadis, memburu, gembira dan menari. Baru tuh kata si Leon nih, apa benda nih? Baru tuh kata si perempuan nih pun, udah pukul berapa nih? Si perempuan nih pun masih lagi tunggu si Leon nih. Tapi dia terlalu fokus membaca kertas yang telah diberikan oleh si Jaiwin. Dan apakah kelanjutan ceritanya? Sampai di situ saja untuk bab yang ke-6. Jadi kita akan sambung bab yang ke-7 di video yang seterusnya. Jadi di sini kita tengok dia punya nota di sini. Notanya di sini adalah, Putra Jerman ajar cara uruskan masa dengan baik. Orang Jerman sangat menepati masa. Mereka terkenal dengan sikap tegas dan mengendalikan semua perkara dengan efisien. Sekarang Putra Jerman akan ajar kamu cara terbaik untuk uruskan masa. Kata si Putra Leon situ mewakili negara Jerman lah kan. Lepas tu si Leon pun cakap, masa sangat berharga, kita mesti gunakan dengan baik. Betul. Jadi di situ kita tengok, yang pertama, cara kita untuk uruskan masa dengan baik. Yang pertama, tentukan matlamat dan rancang awal. Tetapkan matlamat jelas dan buat perancangan selari dengan keupayaan kamu. Pastikan kamu tetapkan sekali had masa. Itu yang pertama. Yang kedua, senaraikan keutamaan kamu. Apa yang kita perlu utamakan, apa yang kita perlu dahulukan, dan apa yang perlu kita belakangkan. Maksudnya apa yang kita rasa penting kita buat dulu itu, apa yang kita rasa yang kurang penting itu nanti di belakang baru kita lakukan. Di sini dia cakap lagi, senaraikan apa yang kamu perlu lakukan mengikut kepentingannya. Tulis sekali anggaran masa yang diperlukan untuk siapkannya. Lakukan perkara lebih penting dahulu sebelum kamu tangani perkara lain yang kurang penting. Seperti apa yang aku cakap tadi lah kan. Itu yang kedua. Yang ketiga, dapatkan hiburan yang secukupnya. Selain kerja sekolah, kerja rumah dan perkara penting lain yang kamu perlu siapkan, hiburan juga penting. Contohnya, bermain catur, permainan video, bersiar-siar, berborak dengan kawan atau keluarga dan sebagainya. Terlalu fokus pada sesuatu pekerjaan atau pelajaran akan meletihkan
dan daya fokus kamu akan merosot. Nah, itu adalah cara uruskan masa dengan baik. Ada 3 caranya. Yang pertama, tentukan matlamat dan rancang awal. Yang kedua, senaraikan keutamaan kamu. Yang ketiga, dapatkan hiburan yang secukupnya. Nah, jadi itu nota yang pertama di muka surat yang pertama untuk notanya di bab yang ke-6. Nah, ini adalah nota di muka surat yang kedua, nota kedua di bab yang ke-6. Nah, yaitu Putra Jerman ajar kamu cara uruskan masa dengan baik. Sama saja pun kan. Tapi itu yang pertama tadi itu ada 3. Di sini dibagi 3 lagi. Nah, yang pertama, kalau disebabkan sama saja dengan notanya yang di sebelah, kita sambung insyaallah nomor 4 kan. Nomor 4 di sini kan mencatat. Nah, siapkan tugasan kamu mengikut perancangan dan buat catatan. Kamu akan ingat bahagian mana kamu lebih pantas dan bahagian yang melambatkan kamu. Dengan adanya catatan ini, beri ganjaran kepada diri sendiri atau buat sedikit kajian selepas itu supaya kamu tidak mengulangi kesilapan. Itu tips supaya ataupun cara untuk uruskan masa dengan baik. Itu yang nomor 4. Yang ke-5 yaitu flexibility. Apabila kamu membuat jadwal, jangan terlalu padat atau terlalu tegas. Jika ada sesuatu tidak terjangka berlaku, kamu akan panik. Pastikan ada lebihan masa hingga 10 menit antara setiap tugas supaya kamu boleh gunakan ketika kecemasan. Contohnya jika kamu tiba-tiba sakit perut dan perlu ke tandas. Dan yang ke-6, yang terakhir, cara untuk uruskan masa dengan baik, yaitu jangan bertangguh ataupun jangan menunda-nunda waktu. Jangan sesekali cakap saya buat kemudian lah. Maksudnya apa, kalau dalam bahasa kita setiap hari, nantilah aku buat. Boleh juga tuh, nanti last minute baru kita buat. Itulah macam itu bahasa yang kita selalu cakapkan. Jangan sesekali cakap saya buat kemudian lah. Sekali kamu buat keputusan, terus lakukannya dan jangan bertangguh. Mungkin kamu perlu buat perkara lain selepas itu. Jadi elakkan timbunan kerja-kerja. Nah, jadi itu adalah tips ataupun cara uruskan masa dengan baik. Jadi itulah notanya dan ini adalah akhir daripada video kita pada kali ini. Jadi untuk video seterusnya kita akan masuk ke bab yang ke-7 ataupun 2 bab yang terakhir sebelum kita menghabiskan episode yang kedua ini, yaitu detik berdetik. Jadi di video akan datang ataupun di video yang seterusnya kita akan masuk ke bab yang ke-7, di mana bab ke-7 ini adalah 2 bab yang terakhir, bab kedua yang terakhir. Jadi apakah bab ke-7 itu? Yaitu Hakuna Matata. Apakah itu Hakuna Matata? Jangan lupa untuk saksikan di video yang seterusnya. Dan ini adalah akhir daripada video kita pada kali ini. Terima kasih kepada korang semua yang tengok video ini dan telah klik video ini. Dan kita akan jumpa di next video. Jangan lupa untuk like, share, komen, dan juga subscribe. Kita akan jumpa di next video. Assalamualaikum. Bye bye. Ciao.